Jadi, enaro pembagian air, ya, jadi patang rupa. Jadi, engka wae wedding ipake, wae mapaccing, ipake mappepaccing, wedding ipake mappepaccing. Yang kedua, wae mapaccing tapi de na wedding ipake mappepaccing. Yang ketiga, wae makruh digunakan. Yang keempat adalah wae najisikeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Sininna malebbi ke hadir, pertama-tama loni mai natapada syukur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase simata ritu loni maneng, alhamdulillah, kita hadir bersama pada kesempatan kali ini, di tempat yang paling istimewa di muka bumi ini, iyanaritu okko lalenna masijitta untuk papole siaregana amala madeceng, ya insyaallah mancaji saba atau pada salama ri lino, makkutoparo salama ri salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan salam pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining tu malebbi ke hadir, pengajiatta iye bisa diistilahkan pengajian fikih. Ya, pengajian fikih. Ya, aga yaseng fikih? Fikih itu adalah terkait hukum-hukum yang terkait dengan ibadah, ya. Jadi itu nanti kita akan pelajari mulai dari awal sampai ke jenjang selanjutnya. Ya. Sining tu malebbi ke hadir, fikih yang kita akan gunakan adalah fikih Syafi'i. Nah, jadi siapa tahu engka matu beda pura taggurui, oh, di sini napada, ini fikih Syafi'i. Ya, fikih Syafi'i jolo. Ceddina jolo fikih ya gurui nasaba magi, ku langsung ya gurui maneng eppa, wedding jaji, ya, ini tosi pusing. Kadang tega na je tu. Ya, makanya ko selesai seddi matu, ya bisa kita belajar fikih Maliki, bisa kita belajar fikih Hanafi, nah, sehingga kita sampai fikih Ahmad bin Hambal misalnya, ya. Nah, apa nasaba ya kui paham maneng matu iyaro, dena tu gaga melo sipassala. Ya. Nasaba ipahanni, ya. Apa iya mitu napassala tauwe, ya ko de napahangi. Ya. Jadi, salah satu ciri orang yang kurang ilmu itu selalu menyalahkan orang. Madodo mupi tu. Iya nengka tau ti napassala padanna rupa tau, wah, mungkin perlu belajar banyak itu. Iya. Nasaba itu ko maegai paddissengetta, malamungi paddissengetta, insyaallah, ko engka de napada biasa ipogau, tapparissa, oh, anu-anu ye, oh, Maliki ye, oh, ye, Hambali ye, oh, ye, Hanafi, dan seterusnya. Ya. Seperti itu, sining tu malebbi ke hadir. Jadi saya kembali sampaikan bahwa fikih yang kita akan pelajari, kita akan baca, kita akan kaji adalah fikih Syafi'i. Ya, fikih Syafi'i. Ya, kitab yang kita baca untuk malam ini adalah kitab Tanwirul Qulub. Ya, Tanwirul Qulub pengarangnya adalah orang India. Pertama yang kita harus bahas adalah tentang taharah. Ya. Jadi, ku mabbicara fikih tauwe, yang paling awal kita harus pahami, yang kita harus bahas adalah kitab tentang taharah. Ya, appepaccingi. Ya, appepaccingi jolo, ya. Ya. Makkedai anregurutta ilalenna kitta Kitabut Taharah. Kitta pannessaingnge tu bicaranna appepaccingnge. Ya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina." Nah, naiya Puang Allah Ta'ala napujiwi tau tobae, nennia napuji tau mappepaccingnge. Nah, berarti Berarti kita ini disenangi oleh Allah kalau kita selalu bersuci. Nah, persoalannya adalah apakah kita sudah pahami secara baik cara-carana mempepaccing tauwe? Nah, ya, itulah kita akan pelajari. Makkeda topi Nabitta, "Miftahus sholati at-tuhuru." Nah, naiya goncinna yarega pabbukka'na sempajangnge iyanaritu appepaccingeng. Ya. Itu nassabari ko de'na makanja appepaccinna tauwe, biasa tu yakkalinga ri gurutta makkeda, ko de'na sa appepaccingenna, de'na sa jenne'na. Ya, de'na sa jenne'na, de'na sa sempajanna. Sampai seterusnya. Ya. Nah, itu. Asli itu malebbi ke hadir. Nah, dalam pembahasan tohara, engka ritu eppa nabahas, ya, engka eppa nabahas. Ya. Yang pertama adalah al-wudu. Nah, masalahna ritu jenne'e. Yang kedua wal ghuslu, bicaranna cemmewe. Nah, tentu cemme wajib matu koro. Ya. Apa engka tu cemme biasa, engka tu cemme wajib. Iya. Yang ketiga adalah at-tayammumu. Masalahna tayammungnge. Yang terakhir adalah izalatun najasah. Iyanaritu appalesangnge okko ri najisi'e. Tapi yang kita akan bahas lebih awal nanti adalah izalatun najasah. Iya, iyaro jolo melo bahas. Iya. Kemudian seterusnya, iyaro anu rifake mappepaccing eppa to sewa-sewa. Yang pertama adalah al-ma'u, wae. Jadi, iyatu ipake mappepaccing pertama sekali, paling bagus adalah wae. Ya, air. Ya. Yang kedua, at-turabu. Labbu tanah. Jadi, itu labbu tanah wedding to ipake mappepaccing. Ya. Yang ketiga, hajarul istinja'i. Wedding moto ipake batu mappepaccing, terutama narekko massatinjaki. Ya. Ya. Nah, iyaro satinja batue itu bukan berarti iyapa ipake ko degaga wae, muka wae. Oke dai. Batue sia melo upake. Yes, wae. Bisa. Jadi hadirin saya muliakan. Tapi nanti kita bahas itu, ya. Yang keempat adalah waddabi, yaitu isamai ri sesena, iye uli'na olokolo, iya de yanre ritu lise'na, dagingna. Itu disamak nanti. Itu bisa menjadi bersih setelah disamak, dihilangkan itu daging-dagingnya yang melekat di kulitnya. Tapi itu nanti kita bahas, ya. Sininna to malebbi ki hadir. Nah, sekarang yang perlu kita bahas dulu adalah masalah wae. Ya, air itu, sebab engka wae wedding ifake mappepaccing, engka to de na wedding. Ya. Yang pertama, tahirun fi nafsihi mutahhirun li ghairihi. Ya. Iyaro wae pertama pembagiannya adalah engka wae mapaccing wedding ipake mappepaccing. Air suci yang mensucikan. Ya. Agana termasuk iyaro, pertama, wae bosi, air hujan. Nah, itu wae bosi wedding dipake mappepaccing. Aga yaseng wedding dipake mappepaccing? Wedding dipake mappalesang najisi, wedding dipake massatinja, wedding ipake cemme waji. Nah, iyaro itella wae wedding ipake mappepaccing. Ya. Jadi termasuk wae bosi, air hujan. Iya mero bawang narekko okkoki pangatenna bolae ritu mala wae bosi, perluki hati-hati nasaba digana missengi iya, kamana carepa-carepana koro bangsa tai cicca'na, tai wale'na agana itu kan harus itu. Jadi taparessa iyaro ko terutama narekko mettetta nappa bosi, maderri tu mega kotoranna. Nah, jadi ita koro embere'ta atau ya, onro waeta ro. Ya, de toga na misi campur ri sigaru itu najisi e. Nah, kecuali kalau misalnya sudah sering hujan, itu biasanya airnya sudah bersih. Ya. Nah, termasuk wae salo. Nah, termasuk wae salo, ya. Ya. Jadi air sungai itu termasuk air suci yang mensucikan. Jadi weddikki tu majjenne ko saloe. Iyamiro menjadi masalah, nasaba biasa salo'na tauwe nacaripaiwi. Kumaro taro manu matena. Kalale ro mebbu WC, ko miri na saloe. Jadi itu harus kita lihat dulu kondisinya seperti apa. Nah, tapi sebenarnya wae salo, wae air sungai itu adalah bersih, bisa dipakai bersuci, bisa dipakai berwudu. Ya. Seterusnya air laut, ya, wae tasi. Jadi ndak ada itu bedanya air sungai dan air laut. Nasaba pejje, de mariaga. Wedding ifake majjenne iyatu wae tasi'e. Iya. Wedding ifake massatinja, wedding ifake cemme wajib. Bisa. Iya. Ya. Jadi itu air laut itu. Ya. Kemudian air yang keluar dari, misalnya dari mata air, ya, itu juga bisa dijadikan sebagai air untuk bersuci. Air salju, ya, misalnya wae ese maccolo manu ni, mate na tedde, iyaro, ya ko maccolo ni iyaro dipake mappepaccing. Iya. Atau wae aga yaseng idi biasa tu yasenna serri, kos ele. Namo-namo. Itu kalau seandainya dikumpulkan itu dan banyak, itu bisa dijadikan sebagai air untuk berwudu. Ya. Atau langsung bani koro male ya. Langsung di situ berwudu. Ya. Nah. Kemudian air sumur. Nah, bisa pakai berwudu. Ya, wae bung. Ya. Nah, sekarang kan ya, sumur bor ya, itu termasuk bisa, ya. Termasuk wae galong. Ya, tambai wae galong, Pak, ya, riolo dega wae galong. Makkokkoe engka wae galong. Itu bisa dijadikan sebagai alat untuk bersuci. Jadi, wedding tu ipake wae galongnge. Air PAM juga bisa. Ya, termasuk itu. Malah makkokkoe taro biasa ko engka tau mate, wae galong mani, no? Cemmeng, ya, saya kira bagus itu, bersih airnya. Ya. Jadi, iyanaro wae wedding ipake mappepaccing. Nah, jadi engka najisi wedding iyaro wae ipake mappepaccing najisi, wedding ipake cemme wajib, wedding ipake majjenne, iyatu. Yang kedua, tahirun fi nafsihi ghairu mutahhirin li ghairihi. Engka wae mapaccing, tapi de nawedding ipake mappepaccing. Ya, tidak sampai mensucikan. Ya, jadi mapaccing sa, tapi tidak bisa mensucikan. Ya. Tegana bangsana iyaro, pada-padanna wae engkae campuranna. Misalnya wae kopi. Nah, wae kopi kan mapaccing. Iya. Tapi de nawedding ipake majjenne. Buktina mapaccing iyaro wae kopie, rinung. Iya. Wae teng. Artinya wae siro, iya engkae campur-campuranna. Iya. Jadi nawedding ipake ro mappepaccing arega majjenne. Termasuk de nawedding ipake mappepaccing, wae mapaccing, iyanaritu wae kaluku. Nah, air kelapa itu bersih, tapi de nawedding ipake mappepaccing. Iya. Nah, kammana mate lampui okko bolana, de gaga waena, sengka kaluku yaseng. Lomu kodongi. Ipake majjenne waena. Oh, ndak boleh. De nawedding iyaro, iya. Nah. Jadi, iyaro wae engkae campuranna, termasuk wae buah-buahan itu, de nawedding dipake mappepaccing. Ya. Bersih tapi tidak mensucikan. Ya. Mapaccing tapi de nawedding dipake mappepaccing. Ya. Kemudian seterusnya yang ketiga adalah wae mapaccing tapi makruh hukumnya digunakan. Iya. Mapaccing sa tapi makruh hukumna. Aga iyaro? Iyanaritu wae nakenna peddi kesso. Air yang terkena sinar matahari, iyaro waero mapella. Itu boleh, wedding dipake mappepaccing, wedding dipake majjenne, tapi makruh hukumnya. Magi? Nasaba weddingngi makkasola okko ulita. Ya. Tapi ada kalanya itu air yang panas itu, yakko yapparelluangngi, de namarigaga. Misalnya subuh, subuh, wih, bosi raja. Maka kencang ini pada wenni riolo. Iya, mega bola malili kasi anunna. Pangate'na. Iya. Weh, depa namoto, tenre memenni. Nah, maka kalau seperti itu, wedding ipellai iyaro wae sesuai kebutuhan, tapi pake majjenne, ndak apa-apa. Aja mena liwa pellana. Langsung itu mapute. Na cau lulure. Cau lulure, iya. Ya. Jadi, de namarigaga dipella-pellai wae, yakko subui, yakko yapparelluang. Iya. Apalagi ko meloki misalnya cemme. Meloki cemme junnu misalnya. Pella-pella wae, ndak apa-apa. Aja nassabari macekke na de to cemme waji. Ya. Magi tu bola de gaga ta subuh na sedewasa pa subuh. Semagi dulu cemme. Kecil ada nas. Sebenarnya wedding pella-pella iyaro wae, nappa ipake cemme. Atau icampur iyaro wae sibawa pella. Seddi-seddi ni kai manu ni, hangat-hangat ni ye. Bisa dipakai untuk berwudu atau mandi wajib. Jadi, de gaga alasan ero makkeda dia ucap subuh. Ya, pella-pellai. Yang dimaksud di sini tadi ini, wae nakenna peddi kesso di waktu panas, nakennai peddi kesso iyaro wae. Ya. Itu berbahaya sebab waktu pellai tidak dibutuhkan. Nah, sehingga ko ipake matteru bangsana wedding nasolang ulita, wedding mate bella-bellangi dan sebagainya ulita. Sehingga dimakruhkan. Makerro hukumna iyaro ipake majjenne, ipake cemme, yakko pura nakenna wae. Tapi yakko asenna, macekkeni, weddinni ipake sipeng. Ya. Iyami namakerro ipake yakko wettu mapellana. Tapi ko pajani mapella matu, macekkeni, misalnya arawenni atau wenni sisenni, nah, dena namapella, oh, bisa lagi dipakai untuk berwudu. Iya. Bukan berarti asal pura nakenna wae peddi kesso, de nawedding dipake majjenne, oh, ndak. Iyami de nawedding bettuanna makerro hukumna, aisa makerro, cedde mani naharang. Ada topa naharang, tapi cedde mani, sisa mani luppe naharang. Itulah makruh. Nah, jadi ko engka yang kali makkeda, makerro gare ko makkoi, aja memang tapogau, sebab sisa mani tu luppe naharang. Aja taccapa-capa ya saya makerro. Asa de to je to madosa ga ko ipuga, cocok ni, tapi sisa mani tu luppe. Ana hara hadirin semuanya ko makaroni. Ya. Sini tu malebbi ke hari. Kemudian yang terakhir, pembagian air itu adalah ma'u mutanajjisun. Wae najisike. Bettuanna wae nakenna najisi. Nah, nakenna najisi. Asiaga naro ukuranna ro waero, yakko nakenna najisi langsung najisikeng, kurang dari dua kullah. Yasengnge dua kullah, tania dua kullah. Dua kullah itu ukuranna 60 senti lebbana, 60 senti Lampe'na 60 senti tanrena. Ise'na na iyaro, itulah namanya 2 kullah. 2 kullah. Ya. Iyako kurangi pole koro, na nateppa najisi, itu langsung najisika. Katakanlah misalnya engka waeta ko bolata sembe-embere, denni. Nateppai tai cicca, langsung najisika tu, de' dipake. Najisika iya. Itu nasabari narekko engka tataro waeta ko bolata, rajiki ro tangngai. Rajiki tangnga iyaro makkeda dettoga nangka carepana. Ye, dettoga nangka tacicca, napa itu cicca makarasi tu ye. Macam itu tembak sentri makkeda sillempuni ye. Anu, nabongi no. Ye, macam tu ye. Bahasana biasa ko to massempajang macca ro sappa onrong, adeceng si sesongkota na jampangi. Nah, tapi biasanya ko palpon begini, de' naddekke cicca biasana. Ya, cicca to. Ayo mekko bahasa kaligrafi ya, napuji. Apa mengena udah tak galah je. Ya, kalau ini plafon begini biasanya itu, ya, de' naddekke cicca. Sini to malebbi ke hadir, jadi itu wae cedde nakenna ritu najisi. Ya. Berubah zatnya atau tidak, langsung najisika. Ya, langsung najisika. Nah, yang ditella wae najisika atau panajisi. Apalagi narekko balao loppo kuro mate, idena manessa sisenni. Akkeda najisika iyaro wae ro, iya. Karena air sedikit. Tapi yakko wae maega, katakanlah cukup 2 kullah atau bahkan lebih, bahkan mungkin ko bolata kolla loppo. Iyako kolla loppo ko bolata, namo engka teppai najisi, yang penting de' naberubah pertama zatnya. Jadi to na berubah ro seddi ro waero. Wae rasana biasa mo, tidak ada di anunya perubahan. De' to na berubah warnana. De' to na berubah baunna. Ndak apa-apa. Mungka teppai te cicca de' marigaga. Sebab wae mega. Wae mega. Ya. Artinya, ya kan, ko 60 senti, ya. Tentu ko misalnya kollata 1 meter, ya, 1 meter lampena, 1 to meter sakka, kan mega lise'na ro. Ya. Ya, ko nateppa najisi bangsana ro, di mupa tu ipake majjenne, nasaba magi dianggap air banyak. Selama tidak berubah, de' to na tappinra iyaro baunna, warnana, sibawa rasana. Ayami narekko ipake majjenne makkeda, seddi baunna makelleng, manenni tu, nyandisikenni tu, nasaba magi, iya. Ya. Ya. Ya, oke. Jam berapa masuk? 19.33, Ustaz. Oh, 33. Iya. Oh, iya. Nanti kita di akhir ada bisa ki bertanya kalau ada yang tidak jelas. Ya, aku tanamuki. Ya. Ko kapakkutanata de' riissengi ya, ya guru, insyaallah. Ya. Jadi, iyako uwai maega, selama de'na berubah warnana, de'na berubah rasana, de'to na berubah baunna, itu berarti tidak dianggap bernajis. Tapi ko berobai warnana, weh, makkuda-kudara diwita uwae, misalnya, iyaro najisie makkudara misalnya, ya. Atau mungkin baunna sudah berubah, weh, manu-anu seddi baunna. Atau rasana, weh, misalnya, peji-peji ni seddi rasana, mapeji-peji ni, ya, misalnya itu. Berarti air itu sudah bernajis. Ya, ya. Itu. Nah. Jadi perlu yari parissa, ya. Jadi enaro pembagian air, ya. Jadi patang rupa. Jadi engka wae wedding ipake, wae mapaccing, ipake mappepaccing, wedding ipake mappepaccing. Yang kedua, wae mapaccing tapi de'na wedding ipake mappepaccing. Yang ketiga, uwai makruh digunakan. Yang keempat adalah uwai najisike. Baik. Sampai sini ada masalah? Pembagian najis? Pembagian air, Pak, belum najis ya. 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 Itu kan? Ya. Ustaz. Ya. Kalau yang air terkena sinar matahari tadi. Ya. Jadi kan seperti di masjid kita ini kan sistem keran. Keran dari atas, kemudian lewat pipa, biasa itu, mapella sipolo itu. Ya. Begitu baru mengalir, panas. Nah. Nah, tiba-tiba nanti dingin, ada lagi panas lagi. Jadi bagusnya itu kalau misalnya ada agak panjang misalnya pipanya, Iya. Ya bagusnya dialirkan dulu. Ya, dialirkan sampai habis itu yang panas. Panas. Enggak, ya. Maksud saya yang tengah tadi, Ustaz. Kalau yang pertama mungkin iya ketahuan tuh. Tiba-tiba kita sudah berwudu, tiba-tiba ada lagi, karena biasa kan dia tertib lewat anu itu dua kali panas. Ya, artinya kita saja yang, apa, ya, diatur saja. Kalau misalnya panas lagi, ya berhenti dulu, lakukan dulu. Oh. Karena pasti itu akan hilang itu dengan sendiri. Iya, iya. Iya. Ya, itu. Jadi alirkan dulu aja, tapake rumah jin ya, Pak. Itu makruh hukumnya. Sebab mapellai. Iya. Mapellai. Iya. Baik. Ya, sebelum kita masuk istinja, najis, pembagian najis, kita dulu ke istinja dulu ya. Sebab menurut ada gutako iya tak jolo nauki. Tapi istinja itu penting. Ya, aga istinja, makkeda ada gutako wal istinja wajibun min kulli kharijin mulawwisin minal qubuli awid duburi. Ya. Iyaro satinjae wajib papole tungke-tungke engkana massu anu marica pole ri laleng marioloe, bagian depan dan bagian belakang. Ya. Ya. Kubul atau dubur. Ya. Yena engka massu koro anu marica, mesti itu massatinjaki. Ya. Katakanlah puraki mappalo hajat, atau mungkin kita pernah buang hadas kecil, ya, air kecil maksud saya, ya. Mesti itu massatinjaki, ya. Nah, iyaro ko tu massatinja, asenna pertama, iyaro limata ifake massatinja, iyanaritu lima abiota kiri. Naseng anu kaiya, kanang-kanang. Tette iya abiota ipake massatinja iye. Aja tapake itu lima atautta massatinja kecuali dalam keadaan darurat. Pikku yaseng makkeda darurat, wedding jaji mapeddi kirie. Ya, misalnya. Ya. Tapi selama normal, hadirin saudara, mesti ero lima abiota ipake massatinja. Iya. Ya. Jadi, iyaro ifake massatinja, wae, itu paling bagus, ya. Tapi saya katakan tadi bahwa wedding moto batu. Dan itu pilihan. Meloki pake wae, wedding. Meloki pake batu, wedding to. Makkeda, siminggu nasedding ti wae ufake. Melo siga batu. Nah, wedding batu sih. Cuma makkeda gurutta, iyako meloki mappitte, kega makanja, kega kaminang malebbi, tette malebbi wae. Lebih afdal itu kalau air. Nasaba magi, iyako wae fake mappepaccing massatinja, samanna mettu iyaro betul-betul bersih, betul-betul bersih. Dibanding iyako batu. Tena rissa makkeda maga batu e. Nah. Iya. Lancip. Apa ko siulekki pake batu, mama. Iya. Terpaksa mak dokter lagi. Ya. Tapi selain daripada batu itu, bisa kita gunakan juga benda yang lain. Misalnya tisu. Ya, terutama misalnya kalau ki mappesawat. Tentu yang digunakan di situ bukan air, tapi tisu. Nah, tisu gulung. Jadi tisu gulung itu sebenarnya adalah persiapan digunakan di WC. Makanya itu kalau ada orang-orang luar negeri masuk di Indonesia, biasa maciddi manre ko warung-warungnge. Warung-warung di Indonesia. Nasaba magi tisu gulung ipake. Jadi, iyaro tamutta pole luar negeri, Pak, dia ingat itu WC. Mana ku WC nataro? Ya kan begitu ya. Ya, tapi kan itu yang kita selalu gunakan. Apa ini dia masalah, sahabat? Nah, jarang ki pakai tisu, ya. Orang-orang luar negeri itu rata-rata tisu napake. Nah, itu bisa juga ya digunakan untuk beristinja. Terutama kalau ki umrah, lo ki mappesawat bela dan sebagainya, itu penting itu kita pelajari. Nah, kemudian iyaro ko massatinjaki, iye lima kareme limatta ifake maneng, kemana fungsina? Iya. Pertama ifake indo limatta. Atau yang kedua, pajjello'na limatta. Ya. Yang ketiga jari tengah. Kemudian jari manis, terakhir adalah jari kelingking atau anak limatta ya. Nah. Jadi ko purani ritu mappolo hajja, purani mappolo hajja, iye jolo ifake. Aga nabissa iye, iyanaritu pusat, pusat. Pusita. Nah, iya ribissa pake iye. Yang kedua, iye katawangi. Ya, kemaluan kita. Ya, tapi ko mabbicara fikih itu, maderi itu, mana? Ya, itu bukan berarti porno, bukan. Kita harus pelajari itu. Ya. Ya, iyaro nabissai katawatta iye. Baik oroane, makkumutoro makkunrai iye. Yang ketiga, ini berfungsi untuk membersihkan yang lalenna massu iyaro najisi'e. Ah, iye metta majjama. Magi na metta, nasaba harus ditentukan makkeda teddenni ritu bendana, tekkena. Yang kedua, teddenni warnana. Yang ketiga, teddenni ritu baunna. Ini yang bekerja. Metta ya majjama ya. Nah, metta majjama ya. Ya. Ya, sampai bersih betul. Ya, sampai bersih betul. Makanya biasa anggota papikke, gangka kiki'na nyarangnge. Nah, berarti marangka itu moni ni. Ya, bangkangka moni. Iya, gangka moni. Iyana moni itu mana ni marangka iya. Ya. Kemudian seterusnya itu purani ro, iyeni pake. Iyeni pake lima, jari manista iya, pammula pusita bisa lettu cappa ajeta. Yaitu untuk membersihkan najis ya kira-kira tabbessi iyaro, tabbessi misalnya ro najis kai, najis apalagi ko wettu masih ke kina makencang iyaro pompana masuk ya. Makencang iyaro najis, biasa tu tap, ya. Iye, tappeci, iye. Nah, iyanaro ibissai pammula ko lettu cappa aje itu. Yang ketiga, yang terakhir ini sulbiyah. Jadi sulbiyah iyaro imunri. Aga mula tau istilahnya. Iya. Kenapa dikatakan mula tau? Nasab ternyata itu, Pak Ibu, yang pertama diciptakan itu dalam tubuh manusia itu adalah iyaro mula tau. Iya. Makanya dikatakan mula tau. Iya. Dan itu tidak akan hancur sampai hari kiamat. Namun itu ni iyaro de' to nahancur. Iya. Iyanaro iko mate tu tau de' nahancur iyaro. Iya. Mungkin tulang yang lain bisa hancur, tapi iyaro de' nahancur. Iya. Nah, sampai hari kiamat itu. Nah. Jadi, iyaro. Nah, kemudian tapi setelah kita itu istinja, engka ri gurutta pappikki makkeda harus dites. Ites iyaro apaccingenna bateta massatinja. Pekko caranya ites? Makkeda iyaro onna limatta pura ipake mabbissa, mappepaccing, ipake makkalimommo. Kapa de'pa tamelo makkalimommo ke iyaro limatta onnae, ada ulama kita mengatakan berarti istinjata belum bersih. Kenapa tidak mau ki berkumur-kumur dengan tangan ini? Karena kita yakin masih ada kotoran di situ. Berarti belum bersih. Kan begitu. Makkoro kapang de? Magi de to melo makkalimommo ki? Karena bata-bata ki makkeda engka mupa je kapang. Berarti de pernah mapaccing. Ah, tapi ada juga ulama mengatakan, yang penting yakini seyakin-yakinnya dalam hatitta mapaccing itu. Tapi kalau mau lebih yakin lagi, kalau saya dipastikan. Kalau saya gunakan ini. Karena saya lebih yakin kalau ini yang saya gunakan. Sehingga engka to panrita makkeda, seandainya sisemmi isorong no, napegetteng pimeng, melo dipake makkalimommo, itu sudah bersih istinjata. Laona ada. Laona ada. Ya. Ya, misalnya puraki mapolo haja. Ah, tappa isoro siseng. Iketteng pimeng. Meloni makkalimommo kongi. Selesai bisa istinjata. Karena sudah yakin. Jadi seperti itu. Ya. Ah, laona ada, laona ada aja. Ah, sehingga yakko iyaro melo tapake makkeda, ah, iya miro upake okko laleng atikku, iya naro ipake. Tabe, aja tapake sabung. Iko sementara ki massistinja, jangan. Ya. Weddikki pake sabung sebelum atau sesudah. Misalnya mapaccingni sitinjata, meloki sabungi, boleh. Tapi kalau sementara massitinjaki, melo dipakai sabung tuh. Kenapa? Karena kalau pakai sabun, berarti bercampur air itu dengan sabun. Sehingga apa kita katakan tadi? Air yang bercampur dengan yang lain itu, ada sesuatu yang bercampur dengan air, kan tidak boleh dipakai bersuci. Nah, sehingga yakko pakeki sabung mabbissa, berarti sitinjata de nassa. Karena airnya bukan air yang suci mensucikan. Kapan bisa digunakan itu? Bisa sebelumnya atau sesudah istinja. Misalnya, yakin ni mapaccing. Nah, meloki pakai sabung, boleh. Boleh. Ya. Sama juga kalau mandi wajib. Yakko mandi wajib ki, jemme junub ki, selama kita mandi jangan pakai sampo, jangan pakai sabun. De nawedding. Nasaba yakko pakeki sabung, berarti air yang kita gunakan mandi wajib bukan lagi air suci mensucikan, tapi air suci yang tidak mensucikan. Nasaba ko ni pale? Ah, sebelum cemmeki, weddikki pake sabung atau sampo atau sesudahnya. Purapi cemme wajib, selesaipi cemme wajibta, nappaki massampo sibawa atau massabung. Ya. Artinya cemme biasa mani munrinna. Sehingga ada ulama fikih begini. Yakko cemme wajib iyaro to panritae, memang dia tidak gunakan lagi sabun dengan sampo. Karena dia takut bahwa jangan sampai iyaro upake, uwai upake cemme wajib tidak memenuhi syarat. Jadi de, iya cemme wajib de nasampo, iya cemme wajib de nasabung. Yakko cemme wajib. Sampai kuni ko sosona, sosona de nasabung. Nah, artinya begitu. Tapi ko meloki misalnya pakai sabung, pakai sampo, bisa sebelum mandi wajib. Cemme biasa gitu loh. Nggak apa-apa kan, cemme biasa. Nah, nanti cemme wajib, nah, purapi massabung, purapi massampo. Ya. Nah, atau sesudahnya, selesai pi iyaro cemmeta, cemme wajibta, selesai ni. Nah, melo ni pakai sampo, melo pakai sabung, boleh, nggak apa-apa. Makanya itu biasa engka makkunrai beralasan makkeda, "Depa iya ucemme mappepaccing nasaba degaga sampoku." Iya, betul. Kan begitu. Depa nasaba bissa ulu. Hi. Dena menjadi persyaratan iyaro sampo ero. Bahkan tadi dikatakan, yakko cemme wajibki, cemme junubki, jangan dulu pakai sampo dengan sabun pada saat kita mandi wajib. Ya, bisa sebelumnya atau bisa sesudahnya. Ya, tapi ya, Pabbiasa ki mappasijemmu-jemmu, pasigaru-garu. Pabbiasa ki mattengngangi cemme wajib, wah, massabu. Ya, massampo. Oh. Padahal sebenarnya ko mattengngaki cemme wajib, de' nawedding pake makkoro, nasaba tercampur iyaro wai pakewe cemme wajib dengan sabung. Yako sigaruni sabungnge sibawa waeta, berarti bukan lagi air suci mensucikan. Seperti itu ya. Nah, jadi makanya itu pandita, yako meloki sebelumna cemmeki, pakeki sabun atau sampo atau sesudahnya. Nah, boleh saja. Ya. Ya, itu. Nah. Jadi tabe tadi ini istinja. Nah, yakko meloki betul-betul yakin, nah, tapake ye mattes. Tates. Tapi jangan begini. Yang digunakan tadi membersihkan, bersuci ini. Tapi yang mattes kanan nih. Wah, dia kan pengaruh. Nah. Malah semua sementara majjama ye kiri ko meloki makkalimo mopi ye kanan, dia kan masalah ya. Tapi yang digunakan adalah iyaro silalona pura ipake massatinja, iyaro ipake makkalimommoi. Nah, sehari Allah pereng. Berarti sebenarnya kalau seperti itu perlu apa? Perlu apa ki mabbissa ya. Nah, itu ya. Ya, jadi itu ya. Nah, olehnya itu tabe, iya ko massatinjaki pakanjaki lalu ya. Nah, tapakanjaki satinjata. Ko makanja satinjata, insya Allah makanja jeneta. Ko makanja jeneta, makanja sempajatta. Malah ada ulama mengatakan, ko makanja satinjata, insya Allah, ko mate ki matu, de nassu iya tu caripae. Ya. Ko makanja satinjata. Iya, ko makanja satinjata, terutama di ibu-ibu e, insya Allah manyameng nanre tau nasu-nasutta. De na magele-gele tigoro'na tau. Pakatau tu biasa nasu-nasu magele-gele tigoro, iya. Jangan-jangan pannasunna de na makanja satinjana. Nah, itu. Pakanjaki satinjata. Iya. Nah, jadi, itu istinja. Oke, baik. Sampai sini ada masalah? Sebelum kita lanjut? Ya. Ya. Tisu. Ya. Apa itu, Ustaz? Tisu dipakai? Boleh, karena itu kan tidak ada yang bisa kita gunakan di situ kecuali tisu. Ya. Oh, darurat sekali. Iya. Tapi carana ya ko tisu, talebo-lebo yaro, tagulu-gulu yaro tisu itu tellu. Tellu lebo. Nah, pertama, carana ipake itu ko padanna batu atau tisu. Misalnya onrone masuk caripa itu, putaran satu kali begini. Makkoro ya. Aja tapaluliseng makkoro. Sisemi. Ya, satu, kemudian setelah itu dibuang di tempat sampah. Nah, malah si kira sedih, napa putaran arah berlawanan. Iya. Nah, kemudian malah siki, yang sedih, bagus ya. Ya, itu. Engka tu makkeda bakkui ya, tengana. Jadi, satu, dua, tiga. Tapi misalnya narekko genna di tellu batu, tapi depa napaccing, tambai si dua. Mancaji lima. Purani pake dua ero, manu mupi, bata-bata mupi, tambai si dua, mancaji pitu. Ya. Sampai bersih, tapi harus selalu jumlahnya adalah ganjil. Iya, agar ya. Tuh. Tapi saya kembali bahwa iyatu batue tania makkeda iya pa to mappake batu ko degaga wae ya. Biar ada air. Pilihan, pilihan. Wedding batu, wedding. Tapi ko idi kapang marejji mupi batu wae. Mesti wae mupa idi. Namo degaga wae, tetap lo sapa jolo. Iye. Tapi engka sara'na iyatu batue. Selama de'pa namarakko. Hah? Selama de'pa namarakko iyaro carepa messu ero. Nah, baru-baru mupa. Iko moroni sitengnga jam, oh, na cocok batu tu. Mesti wae. Kan begitu ya. Kemudian syaratna selanjutnya ko batu atau tisu, de' nawedding yakko naliwenni iyaro batas nonroi messu. Yakko lelena lopoppangnge, de' nacocok. De' nacocok ya. Harus air kalau seperti itu, karena dia sudah pindah dari tempat keluarnya. Engka syaratna ya. Iya. Apa ko nono ni ko bitie? Wah, de' nacocok. Iya. De' nacocok, iya. Iya. Iya, engka syaratna, iya. Makanya tadi itu bahwa air itu memang lebih utama. Air itu lebih utama. Iya. Artinya ko selama engka wae, wae tapake. Artinya betul-betul yakin ko wae. Karena itu memang lebih utama. Tapi niga namissengi suatu ketika kita diperhadapkan dengan keadaan seperti itu, engka wae tapi de' na dipake wae, bangsa ko pesawat, de' na cocok. Napata ipanta sai. Iya. Tappa moni alarang ni. Iga sanggota kue lalu, pappolo-polo wae. Ya. Itu kan begitu. Makanya itu kalau kita mau pergi umrah, mau haji, sebenarnya penting juga dipelajari yang seperti ini. Aja ni ro bau carana makkasiwiang te ba guru ya. Guru tu iye. Ini penting juga. Karena pernah ditemukan itu ada orang, weh, seddi pesawat memang manu. Seddi pesawat. Apa okko mi ronrona kasi manu. Apa melo lo WC? De' bisa makkedagi gaukengngi. Gawai. Iya, ya, wala di sibawa tau tama koro. Ya, jadi itu. Nah, itu penting dipelajari. Ya, insya Allah. Iya. Jadi kalau mammanasikki, penting itu juga diminta kepada penceramahnya juga untuk membahas itu, karena itu juga penting ya. Harus itu, sebab bahaya ko de' naisseng tau e. Ya, bahaya. Nah, sini tu malam bikin hadir, jadi insya Allah pertemuan berikutnya kita akan membahas tentang macam-macam najis. Ya, ini penting juga. Ya, tellu rupa najis melo ibahas. Pertama, engka najis mukhaffafah, engka najis mutawassitah, engka najis mughallazah. Itu yang kita akan bahas nanti, insya Allah. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.